chakmani. Watwi phaio, watwi, watwi. Chwng goniwi swng phano ma lekhao. Bwthai. Hello everyone, haino hai teisa lamsogo norokno ani YouTube channel o. Watwi ni jagwi nok rok tamo watwi sibrwmani nok rogo twi happaikha. Hwnkhe yang ri rok bo phran pai ma tongkha nok saro. Nokbar rok phaikha horo, hwnkhe ba chini khum bera rok kak pai thangkha. So norok nai tongdi ani video no puilani simi paithak jora. Current bo kwrwi, aswk video khaidi man khaimaya saimaliya. Tabuk khe chwng ri swngnai hwnwi ko. Riya mane asol swngnai bagwi oboni prepare khailai tongo. Rignai khe already tagwi paijak, tabuk khai asolni bari. Abono swngnai norok nai tongdi. Omo khai rignai chini Noatia traditional rignai. Sukjaya kho ta. Bwthai. Obono tini bomo hai khe swng norokno share khlainai, nai tongdi. Ani puilani rignaini video o nok onek comment khaikha, bahai khe swng bomo hai khe ano bo sadi bwthai rwdi hinwi rok comment khaikha, so norok nai tongdi tini ekdom clearly khai phunuknai norokno. Yango khe khwtwng rok napai paikha. Omo khai bwthai kuphur bai kormo. Omo khai kwchar maja o rwnai. Omo khai side side boundary, border. Yang waro kaipaikha, ama tabuk chengwi tongo. Omo khe jor jor swngmani bagwi nai tabuk teisa mane chwng goniwi swng phano ma lekhao, hwnkhe ba swngpai khai tei waisa lekha laio, kunu mistake rok de wng tongmani, hwnkhe olo bwthai khol khai naithokya khanai sitra nai, abo khe puilani simino mane jor goniwi nao ta yango ama bo count khai tongo, ang khai swngwi rwkha, hwnkhe ang to thik thik no swngkha, hwnkhe ama to bo doubt nangjagwi nai lekhai tongo ta. Oko tabuk hwnkhe chwng ama bai lekha lai tongo, swngpai haino hai teisa, ode wngkha na wngya, pura joldi kapaikha na kaya kho hinwi lekha lai tongo. Hwnkhe tabuk ang swngsinai, lekha twtwino swngwi tongo, mani swng twtwino lekhai tongo ta. Hwnkhe amano sakha yango kisa achukdi hinwi video borok nukya khanai hinwi norok. Hwnkhe eko ang lekha lekhawi no swngwi tongo, hwnkhe ani loge loge ama bo lekhawi tongo. Ang bo rwngya age, nogo khe bwthai kwrwi jar no takjak, haphano o bwthai gwnang tei obo kosong bomol, mane kosong bwthai gwnang ang takya kho. Oro no first time ang tago ama phwrwngwi. Already ang takkha, tagwi bo kankha, set rignai tei rikutuk hai set kankha. Hwnkhe obono jekunu samungno bwkha bai tangkha hwnkhe joto bo mano, swrwngni muchung khe joto mano haiya de bano friends song. Hwnkhe ang bo muchungwino swrwngmani, hwnkhe ang rwngkha tabuk. Hwnkhe haphano rwngsukya kho ja rwngmani. Tabuk khe ama swngwi tongo. Ang amsuk jora swngkha, tabuk khe amani bari. Current bo kwrwi guys, nok andar wng tongha, nokha andar wng tongha, watwi phaini nai tongha, nobar sibo hung hung khlai nai, current bo kwrwi, mobile bo charge kwrwi, tophano chwng complete khainai tini. Omo khe ani ang takmani. Amsuk jora wngkha guys. Tabuk khai sanja bo wngwi thangkha, 5ta bui thangkha, tukugrana. Tei kisa khe complete wngwi thangnai. Watwi phaio, watwi, watwi. Watwi phaio. Nukjai nukjakya bwle. Hello. Watwi de phai. Bwtwi phai tongkha guys, sanja wngwi thangkha tabuk. Tukugrana, tukupai, tukupai norok bai malainai. So guys, iko ama swngwi tongo tabuk, omono paithak last. Tabuk khe 15 jon no swngwi tongo, 15 jon ni bore teisa 25 jon, teisa 15 jon hwnkhe boundary rwkhai paisinai. Bwthai jon no wngkhai soro berono ama. Soro o tei twngsa je kosom nanai bono khai nalok. Kosom jorni loge je khwtwngno nanai bono khai nalok bero. So, ani vlog tini amswk jora no wngnai. Puilani simi paithak jora nai tongmani bagwi norokno belai belai kheno hambai. Teibo malainai norok bai next video o. So, tata hinwi mamam, tata hinwi.